Nyob zoo na, hnub no ib hnub zoo kawg nkaus. Hnub no peb mus npaj mus tua, tua daiv na, tua nkawm na, seb yuav mus tua tau li cas. Lawv hais tias muab hneev tua daiv ces noj qhaum qhaum xwb no, yog li ntawd hnub no kuv muab thaij rau peb saib na. Kuv kuj tsis tau tua dua ib zaug kiag li, tab sis hnub no cov tij laug no lawv mus tua na. Npaj siab saib na. Npaj siab peb mus tua daiv nej saib. Rab hneev no nws raug rau ib sab lawm ces tseem muab kho tso. Pliag txiav hlua tu ces ntshe peb yeej tsis pom daiv qab li os. Hneev no, rab hneev no hneev Hmoob na. Peb Hmoob li txuj ci, peb Hmoob li qub txeeg qub teg, peb Hmoob li txuj li ci. Thaum ub peb sib ntaus sib tua peb siv cov no xwb na. Tam sim no los tseem siv coj mus tua daiv thiab. Tsis yog tua daiv na, tua daiv xwb na. Qhov tseeb tiag yog lawv tias coj lub tshuaj no mus tua no na, ces muab rab hneev ntawd coj los ntub cov tshuaj no ces coj mus tua rau xwb. Kuv kuj tsis tau paub dua thiab yom, tab sis tus tij laug hais li no. Yog li no lub tshuaj no yog ib lub tshuaj Kalidon na. Yog peb haus mus ces peb muaj peev xwm rau plab tuag tau na. Tua tej daiv ntawd los yeej tuag tau, yog li ntawd kuv muab thaij rau peb sawv daws tau saib. Ib pliag no peb sawv kev mus lawm ntag. Tab tom muab rab hneev coj los sim kom raug tso na, daiv, rau qhov ces tus daiv me me na, ces yuav tsum sim kom raug na, tab tom ncab xub. Yog koj tsis sim kom ncab ces nim no tua tsis raug daiv thiab no. Tua kom raug daim nplooj li ntawd no na, sim phiaj raug kiag daim nplooj li no, ces thiaj tua raug daiv na. Sim soj. Tsis raug los, yog tua li ko mas daiv mas peb xyuas mas ntshe peb ntshe ob pob xwb lauj. Leej tub tua tsis raug na, yog li ntawd leej txiv tua soj. Li no thiaj raug, raug kawg nkaus na. Tus txiv tua ces ob xib los nkaus xwb, tes leej tub tua ces xu kiag ib dag. Yog li ntawd peb sim hneev raug lawm peb npaj siab mus na, peb tab tom yuav sawv kev mus tam sim no. Muab cov no ua na, muab cov xib xyoob no coj mus ntub. Ab ya, cov tshiab kuv tus kaus no mas. Muab cov xib xyoob no coj mus ntub rau cov uas Kalidon ntawd no na, ces coj mus tua rau. Koj mam li, tsis paub tias ntev los lus nws thiaj tuag tag no, peb mam li mus saib seb. Pais na, pais peb sawv daws pais lawm na. Peb sawv daws mus. Kuv sim coj peb mus saib seb zoo li cas na. Deb kawg nkaus lawm. Pem hav ntoo yas na. Yog li ntawd kuv coj peb mus saib seb tua li cas. Nce kiag rau saum hav yas no na. Nce kiag rau saum no ntag. Yog li ntawd peb yuav mus ua saib zoo li cas na. Thov nej sawv daws pab tiv tas saib ntag. Yog nej saib lawm thov pab tiv tas thiab na ib tsoom phooj ywg. Yuav mus thaij kev tua tsiaj, tua nas tua noog, ua tej yam txawv txawv rau peb sawv daws tau saib. Peb tuaj txog lawm na, nyob ntawm tsob ntoo no na. Yog li ntawd tab tom muab cov txhij xyoob tau peb kuam coj los kaus no tus xub ntawm no, muab rau kali los na. Ces peb tua xub nkawb xub ntawm no na, kuv thaij rau peb sawv daws tau saib na. Ua loj kawg nkaus thiab. Loj kawg nkaus lawm. Cov no luag tej tias toob nkawg toob nkawg ces zoo no ntag. Ya li loos sab nraud xwb tau luag kiag lawm. Muaj cov zov nyam tib si ntag. Ua ya coob kawg. Muab tus xub phua li ntawm no. Tsis tas li ntawd los xyuam xim na, qhov no rau saud ces yog muab ua taub hau hnyav ces tua nev nev, tua nev nev tsis nev ces peb qhov no nrad na. Muaj ib lub hauv av. Tsis yog. Rau kiag ntawm no na. Rau li no rau hauv kom ntub ntub kawg li rau na, ntub heev li no na. Tau lawm ntag. Tso pas tas sim ncaj no tua ntawd na. Tso peb cov ntshe npeeg xwb, rau qhov daim me. No npaj rau ob xib ntawd nthav na. Tua ntawd na, txawm pem toj no thaij. Tua na, no tau nkawd nyob rau saum no ntawd na, kuv thaij nej saib na. Ua txhob khiav mas, yog tseem khiav thiab lauj, tseem ntshai tshaj kuv thiab ntuj. Tua lawm na, tua lawm na, tua lawm coob tas tas. Tsis no, tau kev twv peb os. Cov paj na, yog ab tsis tuaj li na. Cas ua nkauj mus ntshai tuaj mus no ne no los. Dhia tom no los sab tsis sab. Nkauj me kawg tiam sis nkauj muaj hem mas sib tw rau nram no, ib tug hem ib tug ces hu yus pov hais li. Sib tw rau nram no.